Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv yuav los qhia rau peb ua cov movie tias xoov nyaj. Yuav ua tau cov movie ntawd ces koj yuav kav daim lub wv zoom no los AV Play no na. Lub no tom CH Play hais twb muaj tab sis mas tod tsis yog pro ib yam thaum koj kav los ces nws muaj logo na. Ib yam ntawm no kuv tso rau koj ntsia cov xoov. Ib yam ntawm no kuv tso npaij nkauj na, ib yam cov xoov nyaj ntawd na. Ces yus tso ces nws tsam ces nws daws rau na. Ib yam li no muaj ntau cov xoov ntawm no. Ces tsam no kuv yuav muaj lub wv zoom no nkawd, tsam no kuv yuav muaj lub wv zoom no nkawd kuv mam qhia nej taim los thiab taim cov xoov nyaj no na. Ces tsam no kuv yuav nkawd na. Li no, ib yam thaum koj xav taim lub wv zoom no los ces koj mus rau hauv kuv kênh, koj mus rau hauv kuv kênh no, hauv kuv mô tả kuv video twb tau na, video kws kuv tab tom ua no, ho los yog koj mus rau hauv kuv kênh. Txog ntawm no, koj mus rau hauv kuv kênh na, koj mus rau hauv no, npaij movie tias hướng dẫn tải video lên YouTube ntawm no, koj mus rau hauv no na. Txog qhov no koj mus rau hauv, koj ib nias qhov tim no, ib nias qhov no na, koj mus qhov thêm no ntsuab no, txog hauv qab no, koj mus qhov thawj thawj tias tham khảo na, kab thawj thawj tham khảo qhov AV Play Pro ntawm no, koj mus rau qhov, koj ấn vào rau qhov no. Txog li no, txog qhov no koj ấn vào rau lub mũi tên ntawm no, lub mũi tên no xuống na. Txog qhov no koj ấn vào rau qhov vẫn tải xuống no na, qhov ntsuab ntsuab vẫn tải xuống no na. Lub wv zoom no tub fix lawm tsis muaj virus na. Txog qhov no koj ấn vào rau qhov qab tias mở no na. Ces koj vào rau qhov tias cài đặt no na. Yog koj cov điện thoại tsis tau npog qhov cài đặt ứng dụng không xác định ces koj npog qhov cài đặt ứng dụng không xác định rau na. Txog qhov no koj tuaj cài đặt tau os, ib yam koj cài đặt tau mở. Koj ấn vào rau qhov tias cho phép no na. Txog qhov no lub wv zoom tuaj cài tau los nyob ntawm ne, tuaj cài tau los rau qhov no lawm. Ces ib yam ntawm no nws muaj ib co xoov mặc định của lub wv zoom no. Ib pliag kuv yuav qhia rau koj taim cov, qhov no koj ấn vào rau qhov tias tắt thông báo na. Tắt thông báo na. Txog qhov no koj ấn vào rau qhov I agree na. Txog qhov no koj mus rau tom no. Ces ntawm no yog cov xoov nyaj cố định nhá. Xoov nyaj cố định của lub wv zoom. Ib yam tsis tau muaj cov xoov nyaj ib. Yog koj xav taim cov xoov nyaj ib ces koj rov qab mus rau hauv kuv kênh thiab. Mus rau hauv kuv kênh na. Mus rau hauv kênh YouTube. Mus rau npaij movie tias tải video, tải video lên YouTube ntawm na. Txog npaij movie no koj mus rau qhov, rov qab ấn vào lub sab tim no, mus rau qhov tias thêm ntawm no na. Txog hauv qab no ces kuv yuav tso, kuv twb tso ib co xoov nyaj rau ntawm no na. Txog ntawm no kuv tso tau ib ob peb plaub, plaub xoov nyaj nyob ntawm no na. Ntawm no kuv tso tau ib co diav rau ntawm no ib yam yus taim cov xoov nyaj los yus thaij diav xwb ces nws kuj tau ib co xoov nyaj tshiab os. Ib yam qhov no kuv taim xoov nyaj kuv kênh nyob ntawm no ne, xoov nyaj diav hai kênh, PR Remix ntawm no, kênh xi PR Remix ntawm no. Ces koj ấn vào rau qhov no ces koj yuav taim tau kuv tus xoov kws nyob ntawm kuv kênh lawm na. Mus rau hauv no ne. Txog qhov no koj ấn vào lub mũi tên ntawm no. Ib yam ntawm no muaj ntau qhov, ib yam thaum koj xav taim cov xoov ntawd los ces koj kuj li taim tag nrho ntawm cov xoov ntawm kuv kênh los twb tau na. Ne ces tsam no nws tawm no ne, tawm no ces yog tus kênh xoov ntawm kuv kênh na. Ib yam yus tso nkauj ces no kuv yuav tso zaj kws yus twm lag xwb, bản quyền thiab. No ces koj tso nkauj ces li tso tau nkauj li no na. Yog txog qhov no yog qhov kws yus taim os. Qhov no yog qhov kws kuv qhia rau qhov kws koj cài đặt lub ứng dụng los thiab koj taim cov xoov nyaj los xwb na. Ib yam lub diav ntawm no koj tsis nyiam lub diav no yom, koj xav thaij lub diav no ces koj mus rau saum tus pij ntawm no, tus pij ntawm no na. Ho Ho yog koj xav tsom cov xyoo nyas ces koj mus rau ntawm lub ua vua thwv nyob no, koj ib nias vas rau qhov ua vua ces tawm tag nrho cov xyoo nyas ntawm no, koj tsom ib qho no ces tswm rau ib qho xyoo nyas, koj tsom ib qho ces tswm rau ib qho xyoo nyas, tsom ib qho ces tswm rau ib qho xyoo nyas na. Ib yam kuv tsom qhov no ces tswm rau qhov xyoo nyas na. Cov xyoo nyas nyob ntawm lub cov ua vua no ntau ntawm no, xyoo nyas nyob ntawm no. Ho yog tsam no koj mus tseem xwm tus xyoo nyas ces koj mus rau ntawm tus pij no, tus pij no, pij txog qhov no, qhov image ntawm no ces kuv twb sau lus Nyab Laj tias ảnh nền no na. Ces qhov no yog yus tus ảnh nền ntawm no. Yog koj tsis nyiam tus ảnh, koj xav thaij koj tus ảnh no ces koj vas rau qhov tias ua dua na, pab rau tus đầu, vas rau qhov tus pij ne. Qhov thứ ob vas rau kab thứ ob tias image no na, image. Txog qhov no koj mus rau qhov tias kab thứ ob tias image no. Ib tes qhov image, qhov no muaj ib lub nyuam ô tso tso muaj ib qho ntawm no ces koj ấn vào rau qhov no. Txog qhov no koj ấn vào rau qhov tias chọn hình ảnh no na. Ces chọn hình ảnh no ne. Vào rau qhov chọn hình ảnh. Ces qhov no nws luab mus rau hauv koj bộ nhớ seb koj muaj cov ảnh zoo li cas ces nws ib yam ntawm no yus chọn cov no na, yus chọn no. Ces nws yuav rov qab hiam rau saud na. Ấn vào giữ tus ảnh ne, mus rau qhov chọn saud ne. Đấy, ces nws twb thaij tau tus duab ne. Li no qhov no yog qhov thaij duab na. Ho yog no kuv chia video no yog ob phần. Phần no yog phần pab cài đặt hab qhov thaij duab. Ho ib yam qhov tus duab no koj mus sửa tus xyoo nyas ces koj kwv ấn vào tus pij no sửa xwb na. Ib yam cov no yog cov xyoo ne, cov npa ne. Muaj ntau yam, qhov no yog ib yam tswv bài hát ne, buổi bài ne. Li no, ces muaj ntau yam, tab phần no yog phần 1, kuv yuav ra phần 2 thiaj yuav hướng dẫn sử dụng lub no txhua, ho qhov no ces kuv yuav hướng dẫn cơ bản xwb. Ib yam qhov no yus tso nyas vào ces yus yuav chạy na. Ib yam yus mus tso bài hát vào ces koj ấn vào rau qhov saum no, peb kab saum no, peb kab saum no. Koj mus rau qhov muaj ib qho tias thư viện qhov thứ ob no. Koj mus rau qhov tias library ntawm no. Txog qhov no koj vào rau qhov tias mọi điều no na. Ces qhov no ces tawm tag nrho koj cov nkauj nyob hauv no. Yog koj nrhiav hauv no tsis pom ces koj mus sau thanh tìm kiếm ntawm no. Koj sau lub npe, koj npaij nkauj lub npe hu li cas koj sau rau saum no. Saum na, saum na, saum na. Saum thawj thawj no na, koj sau ntawm no ces nws hiam rau hauv na. Đấy, ib yam kuv sau biết chơi liên quan ne. Biết chơi liên, biết chơi. Biết chơi no. Ces tawm máy nkauj ces koj yuav tsom máy nkauj ces koj ấn vào máy nkauj, muaj ib kab ntsuab ntsuab ntawm no thoob rau tod. Ces koj lwb ntawm no rau tod ib lwm ne. Koj rov qab lwb ib lwm hab ces npaij nkauj yuav los rau hauv na. Txog qhov no yog koj yuav ua movie xuab tau mus rau Facebook ces koj tso lub điện thoại sawv ntse no. Ho yog koj yuav xuab rau YouTube ces koj muab lub điện thoại tso nas ngan, ib yam nws yuav chuyển ra nas ngan na. Chuyển ra nas ngan. Ho ib yam qhov no, tab qhov no yog kuv yuav hướng dẫn tom qab na. Ho phần 2 na, txog qhov no yog koj xav xuab, ib yam koj thaij tau ảnh tas koj xav xuab daim movie ces koj vào rau qhov lub máy tính ntawm no na. Ntawm no máy tính, koj vào rau qhov no, ces nws tawm li no. Ces kab thứ, rau saud los kab thứ plaub qhov preset, chọn cài đặt no, ces qhov no yog chất lượng ứng dụng os. Chất lượng npaij movie os. Ces ib yam koj xuab kau dhau ces nws ntev ntev thiab, ib yam qhov no kuv ntsia mas nws phù hợp nhất yus. Mas thiab thaum yus xuab tau yus tsis nqa coj mus chỉnh sửa mas qhov thứ peb mas hais tag nrho koj chọn vào qhov thứ peb no. Chọn qhov thứ peb, qhov thứ tau na, tab sis mas ib yam yus chọn qhov thứ peb mas nws hais dua. Txog qhov no ces koj vào rau qhov tias ẩn logo ứng dụng ntawd na, kab no koj ib nias qhov no. Ces ib yam thaum koj xuab tau los ces nws thiaj li tsis muaj logo na. Txog qhov no thời gian ces ib yam koj pab rau thaum pes tsawg ces koj ấn vào rau qhov no. Ces nws yuav hiam li no na, koj chuyển tus no mus rau qhov tus no, ib yam qhov ces 3 phút tab ib yam yus pab rau tawm 0, ces yus vào 0 ces yus ok no na. Ho yog koj kết thúc đợi pes tsawg ces koj rau ntawm no, ho yog koj kết thúc tag nrho zaj nkauj ces koj tsis keej chỉnh sửa qhov no tau na. Ho yam qhov no kuv xuab thwm xwb ces kuv kết thúc rau 0, kuv kết thúc rau 10 giây xwb na. 10 giây xwb. Ces ib yam qhov yus xuab tau qhov no ces nws yuav 10 giây xwb na, ib yam kuv xuab no na. Ces koj tos nws luab tag qhov no rau, ces npaij movie ntawd nws yuav nyob rau xuab tau rau hauv koj bộ nhớ na. Thaum koj xuab movie ces koj tsis tau chuyển điện thoại rau ib qho, Koj tseg lub điện thoại nyob no xuab tau tas koj thiaj tau ib yam no ces xuab tas na. Xuab tau na ces koj mus rau hauv lub xwv ntawm no rov qab. Koj mus rau hauv npum nyiav ces npaij movie tuaj xuab tau na. Tab mas npaij movie tuaj xuab tau lawm os, ib yam nyob ntawm no. Nws tuaj xuab tau muaj 10 giây xwb ne. Qhov no yog kuv laiv ví dụ xwb. Muaj 10 giây xwb ne. Li ces npaij movie hnub no yog kuv hướng dẫn rau peb cài đặt lub ứng dụng no los, lub AV Play no na. Yog koj ua cov movie đặt theo nhà ces koj tải lub no ntawm kuv kênh los, lub no kuv hướng dẫn. Lub no ib ntsis kuv yuav tso link rau hauv kuv npaij movie no rau hauv mô tả na. Ho yog koj mus rau ntawm kuv movie hais tias hướng dẫn tải rau saud ces qhov ntawd tuaj muaj thiab, muaj cov diav thiab na. Ho yog npaij no yog npaij kuv hướng dẫn tải los xwb. Npaij thib ob kuv yuav los qhia rau peb tias cách sử dụng lub no thiab cách chèn cov xwm ntawd ib yam yus lub logo rau hauv thiab chỉnh sửa các kiểu na. Ua tsaug ntau thov pab cawm kuv thiab na.